W najnowszym odcinku programu Sakralne Dziedzictwo Śląska Sen Przowskiej Nocy Letniej. Ksiądz profesor Jerzy Szymik w filozoficzno-teologicznej rozmowie ze swoimi przyjaciółmi, z księdzem prałatem Markiem Gancarczykiem i księdzem proboszczem Tomaszem Jaklewiczem. Krztuszą się węglowym pyłem, potem i krwią. Ktoś do nich strzela, dławią się kurzem, czerwcowym, lipcowym, sierpniowym. Czerwone piórka muzykantów kołyszą się w rytm polki Goldene Trompeten. Orkiestra Górnicza Kopalni Anna gra swój najlepszy koncert w dziejach. Premiera w niedzielę 30 marca o godzinie 10 w telewizji TVT. Powtórka o godzinie 18. Serdecznie zapraszamy do oglądania. Tratatata, tratatata, tratatatata, nawrót. Tratatata, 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 nawrót.